Mae gennau diddordeb mewn patrymau natur, mewn ecoleg, y ffordd mae gwahanol systemau o'r byd yn effeithio ar systemau eraill ac yn y blaen. A mae hwn mae angen ffindio ysbrydoliaeth mwyn creu raglenni cadwraeth. A drwy'r broses wyddonol, mae angen cymryd adborth a cheisio gwella y disiau a cheisio gwella y canlyniadau i ni'n creu. A fi'n credu wrth bod ein gwybodaeth o'r byd yn cynyddu, mae angen i ni ailedrych ar bethau i ni wedi sefydlu yn barod, ac felly i weithio i ddatblygu a gwella hyn. Ac yn sicr mae ysbrydoliaeth yn rhywbeth sydd wedi bod yn sylfaen sawl syniad dros y byd, pethau fel cerddoriaeth enghraifft, gwaith celf, barddoniaeth, a mae hyn wedi addasu dros amser, a mae hwn yn dipyn yn seiliedig ar farn y boblogaeth ar y pryd. Nawr dwi'n cofio'n fachgen bach yn cael gwefr mawr o'r byd mawr o'n cwmpas. Mae tipyn o bethau mas yna i ddarganfod, a dwi'n cofio pori dros lyfrau a dogfennau gwahanol mwyn ceisio deall cymaint o'r byd. Chi'n edrych tu fas at y byd natur, y byd daearyddol, hanes ein byd. Sneb wedi bod yn ar y dechrau, bydd neb yn ar y diwedd, a mae siwr gymaint o bethau yn y canol i'w darganfod. Iaith, diwylliant, natur, jyst cwpl o'r bethau oedd yn ysbrydoli i fel plentyn. A dwi'n credu mae'r gallu na i gwestiynu'r byd yn beth pwysig iawn. A ni'n sylweddoli yn ifanc, nad oedd gan bobl yr atebion hyn, oedd yr atebion ddim ar gael eto. A mae still y gwefr o ddarganfod pethau newydd yn digwydd boed i chi'n ifanc, neu wedi bod yn ymchwilio am bethau am nifer fawr o flynyddau. A fel dwi wedi dweud yn barod, wrth bod ein gwybodaeth yn cynyddu, mae'n golygu ni'n gallu addasu y ffordd i ni'n dylunio pethau, addasu ein gweithredau, ond yn bwysicach na ddim, addasu ein safbwynt tuag at y byd. Wrth deithio drwy'r system addysg, ond ni'n gweld y gwefr hyn wir yn cynyddu. Dwi'n cofio eistedd yn y dosbarth gwyddoniaeth a dysgu am yr holl bobl ysbrydol hyn, Charles Darwin, Edward Jenner, Gregor Mendel, Fleming, Watson and Crick, nifer o bobl lle ei syniadau wyddonol nhw yn sylfaen a trwt i ni yn gweld ac yn ymddwyn yn ein byd heddiw. Wrth gwrs, mae nifer o hynna pethau gynynol enghraifft, antibiotics, DNA. Mae beth maen nhw wedi darganfod mor berthnasol heddiw, a mae popeth i ni yn parhau i ddarganfod yn cryfhau ac yn gwella eu syniadau nhw. A mae angen i ni ddysgu drwy hanes a ceisio gweld yr ysbrydoliaeth hyn mwyn sbardino newid yn ein byd. Nawr, roedd y chwyldro diwydiannol yn gyfnod mawr lle bu newidiadau a syniadau diwydiannol yn ymddwyn fel gwreiddiau i syniadau heddiw. A llawer o'r rhain yn atebion diwydiannol. Textiliau, oedd hwnna'n adran llawer iawn o gynyddiad mewn apparatws ac equipment gwahanol, fel y spinning jenny, y spinning mule a'r ffram ddŵr. A oedd hyn yn medru cynyddu faint o gynnyrch oedd yn cael ei greu, ond hefyd sut oedd yn cael ei greu, a helpu gyda'r broses ei hun. Nifer o datblygiadau amaethyddiaeth hefyd, fel y steel plow a'r mechanical reaper, a llawer iawn yn y byd trafnidiaeth drwy'r darganfod Stephenson's rocket, ond hefyd y brodyr Wright yn darganfod awyrennau, a Henry Ford yn adeiladu'r car. A dwi'n cofio darllen am bethau Cymraeg a sut oedd Cymru wedi cael effaith mawr yn y cyfnod hyn. David Thomas yn darganfod haearn ac anthracite, a beth oedd yn digwydd oedd ysbrydoliaeth ganddyn nhw i geisio gweld yr atebion hyn, y gap gwybodaeth ac i geisio llanw'r gap hyn gyda mwy o ymchwil. A mae'r broses wyddonol a'r technegol hyn yn debyg iawn i'w gilydd, sef yr adnabod problemau i geisio creu syniadau, ond i addasu, gwella ac i trin pob methiant fel ffordd o gwella'r broses ei hun. Yn ogystal, oedd angen sicrhau bod manteision
beth oedd yn cael ei greu, ddim yn arwain at unrhyw anfanteision arall. Felly, erbyn hyn, mae'r broses wyddonol wedi dangos tystiolaeth cadarn i siwt i ni'n byw ein bywydau a siwt i ni'n gallu ac trin data. A mae lot o hwn yn dod gyda'r broses wyddonol wrth i ni geisio wrth gwrthbrofi ein hun, yn hytrach na profi rhywbeth yn union. Dwi'n cofio beth wedodd Thomas Edison, the Wizard of Menlo Park, genius is 1% inspiration and 99% perspiration. Dim ond syniad bach sydd angen mwyn creu newid, a mae angen gweithio a datblygu, addasu, rhiffaino, a thrwy hyn oedd wedi llwyddo i greu 1097 o batentau, tipyn o waith caled. Mewn geiriau eraill, those who dare to fail miserably can achieve greatly. Dywed John F. Kennedy'r geiriau yna, a dwi'n credu mae gwyddoniaeth, dyn nhw ddim yn gweld methiannau fel methiant mewn ffordd. Mae canlyniadau gwael ddim bob tro yn negyddol. Mae'n helpu wrth i ni wrando ar yr adborth a cheisio newid, a cheisio gwella, a cheisio atal bias enghraifft yn ein canlyniadau. A mae hwn wedyn yn gwneud gwyddoniaeth ddim yn llai cywir, ond byddwn ni'n amau yn fwy cywir. Pam felly mae datblygiad dyn fyd dynistriad byd? Mae popeth i weld yn bositif hyd yn hyn. Wel, ar hyn o bryd mae mynediad i wybodaeth mor hawdd ag erioed. Fydden ni'n amau ychydig yn rhy hawdd. Mae gwefannau cymdeithasol enghraifft y gallu i drosglwyddo'r gwybodaeth hyn. Heddiw es i am dro gyda'r ci, a weles i hysbysebion lan ar y gorsaf bysiau. Weles i cerdded i fo'r ciosg a papurau newydd lawr yno. Ni'n clywed y radio'n mynd mewn car. Dys i'n ôl ar o'r teledu ymlaen a'r newyddion myna. Troi'r ffôn symudol arno a'r newyddion. Mae siwr gymaint o wybodaeth yn cael ei daflu tuag ato ni. Felly, wrth ystyried hyn, bysdach chi'n dychmygu bod y wybodaeth hyn yn medru clymu ni at ein gilydd. Mewn gwirionedd, dwi'n credu mae'r gwrthwyneb yn wir. Mae yna fwy o tynfa nawr nag erioed, ac wrth fynd trwy Facebook a'r gwefannau cymdeithasol yma. Mae'n amlwg bod y cymdeithas a'r ffordd o drafod data a trafod barn wedi ei chwalu. Ni'n byw mewn cymdeithas dewis ochr, lle mae'n rhaid chi ddewis tîm a cadw at hwnna. A mae cyfaddau methiant yn eich ochr yn cael ei weld fel rhywbeth gwael. Fi'n mynd i ddyfynnu, fan mawr o gomedi, fi'n mynd i ddyfynnu un o'n hoff comedian Stuart Lee. Fi wedodd bod e'n cael trafodaeth gyda'r dyn hyn am ryw destun. A oedd yna anghytundeb, felly roedd Stuart chydig o ddata iddo fe, mwyn cefnogi farn, a troiodd y dyn rown a weid, well, you can prove anything with facts, can't you? Felly, dyw hwnna ddim yn beth gwael. Oedd e'n gweld bod y ffaith bod ei farnau wedi cael ei chwalu neu ei gryfhau yn beth gwaith na colli'r persbectif yna. A mae hwn yn hollol gwrthwyneb i'r broses wyddonol ei hun. A fi'n credu nawr, mwy na dim byd, ni'n cael ein dysgu ar oedran ifanc, ta'r camgymeriadau hyn yw'r peth gweitha allwn ni wneud. Ond gyda gwyddoniaeth, y camgymeriadau a'r methiannau sydd yn siapio ac yn gwella y ffordd i ni'n meddwl. Ar hyn o bryd, ni'n byw mewn byd sy'n twymo, a ni hefyd yng nghanol pandemig. Nawr, mae'n nos fawrth, so chi eisiau clywed ni, ond mae hwnna'n dangos beth yw tabw y pynciau yma. Mae'n gwneud i bobl deimlo chydig yn anghyfforddus, falle yn sbarduno teimladau o euogrwydd yna ni fel petai. A mae yna nifer o bobl wedi ceisio trafod y pynciau hyn, Greta Thunberg, David Attenborough, ac yn hytrach na gwrando ar ei geiriau, mae'r cyhoedd yn ceisio eu cyhuddo, yn trial darganfod hypocrisies yn y ffordd maen nhw'n ymateb. A mae disgwyl i'r bobl hyn, fel Greta, i fyw yn y byd sydd heb ei fodoli eto. Os ych chi'n cwyno i fi am y carbon hyn, ceisiwch chi i fyw yn y ffordd hyn. Dyw e ddim yn bosib i fyw yn y byd yna. Ond dwi'n credu beth mae bobl yn ceisio gwneud yw codi sŵn. Ac yn amlwg mae pobl wedi clywed y sŵn yma. Nawr, mae angen i ni wrando ar y sŵn a creu newid ac addasu y ffordd i ni meddwl ac addasu'r safbwynt. Dwi'n credu mae pobl eisiau deall popeth mewn manylder.
Ond wedyn mae wedi cymryd gwyddonwyr blynyddoedd i ddeall y pwnc I hunan ac I ddatblygu'r ffordd maen nhw'n meddwl. Felly, os nad yw'r cyhoedd yn credu rhywbeth neu'n gallu deall rhywbeth, mae'n llawer mwy anodd I gredu ac I gymryd ymddiriaeth yn gwyddoniaeth. Ac hefyd llu o wybodaeth, ond llu o misinformation hefyd. Felly mae yn anodd iawn I ddewis tydethol. Beth yw'r broblem fwyaf? Wel, I fynd nôl at y cychwyn, dwi'n credu ni wedi colli'r broses gwyddonol. Mae gwyddoniaeth wedi colli ei credibility ar ôl I chi gyflwyno arian. Mae pethau sydd yn cael ei weld yn well yn ariannol, ddim bob tro yw'r pethau gorau yn wyddonol. Yn ogystal, pwrpas gwyddoniaeth yw dadbrofi a chryfhau y damcaniaethau hyn. Ond nawr mae'r elfen o defnyddio methiannau dish mwyn siapio ac addasu pethau yn cael ei ddefnyddio fel arf yn erbyn y pwnc. A mae hyn yn newid shwt I ni meddwl am wyddoniaeth. Ni'n anghofio llwyr am y broses o'r gwella a'r broses o addasu safbwynt. Ond yn fwy pwysig, mae angen I ni gynnal persbectif a deall ein lle ni o fewn y byd. Neu, yn anffodus, bydd y byd a'i fywyd yn dod I ben yn gyflym. Nawr, o'n i'n hanner tempted I fenni myna, mae angen pwynt falle mwy gobeithiol I benni. Mae angen I ni ymgysylltu â'n hun yn hytrach na cwryla gyda'n gilydd. Mae'n newid persbectif yn beth anodd, a chi'n edrych ar y newyddion nawr, mae tynfa a chwryla am bob dim, gwleidyddiaeth a gwyddoniaeth, ond hefyd pethau sy'n llawer llai pwysig, fel Doctor Who a'r pethau maen nhw'n gwerthu yn Greggs er enghraifft. Dim ond wythnos diwetha oedd cwryla yn biti'r daten oedd yn y ffilmiau Toy Story. Felly mae'n anodd gwybod shwt ydy ni'n gallu ymgysylltu ein gilydd. Os na gwtynwn am y bethau hyn, ble mae'r gobeith? Ond mae yna obaith yn y broses wyddonol, a'r gallu I addasu safbwynt ar ffordd I ni'n meddwl. I fynd yn ôl i'r ochr ecolegol, y knock-on effect, mae'r ffordd I ni'n meddwl am y byd yn gwneud llawer I shwt I ni'n ymddwyn ynddo. Mae nifer wedi llwyddo I adnabod y problem o gynesu byd eang. A nawr mae angen I ni sicrhau bod ni'n deall pwysigrwydd y newid hyn, a beth bydd goblygiadau peidio a gwneud. Wrth adnabod y broblem, medrwn geisio I datrys, ond os nad oes problem, nid oes datrysiad. Yn yr achos syfardamnol hyn, by'n y trysiad I yw'r broses gwyddonol. A fel wedodd yr athrawes drama I fi cwpl o flynyddoedd yn ôl, less is more, dwi'n mynd I fenni gyda 4 gair sy'n clymu'r popeth at ei gilydd. Gwyddoniaeth, gwybodaeth, tystiolaeth, gobaith. Diolch yn fawr.